Abanto mbare batagete gotobanga kogenda buna baria bachiete gokwera Shakahola, gaki mbora twensi ngoakana tore ebango? Eserekari tokoa ebango nserekari ki tari eye? Tomanye goakana ebango torwo? Yaani inche nabo ngoteba ng'a abagusii timanyeti, ee nkoga nkorigi tore ebia mambia. Mambia mbokie. Lakini bono gaki torwe ebango yaito yonsi pi iga tobae gotigera abanto barie intwe ntororose kupara. Ebi nabio ebiasara motarete abagusii tokore Kenya. Nere esababu kwa heshima wa naibu wa waziri, naibu wa rais, nataka uchukulie rais wetu ujumbe wetu kuwa Wakenya wa Kisii ni wa Kenya, tutaendelea kumsupport, tutalipa kodi yetu na uzalendo yetu, na yeye atusaidie kufanya maendeleo hapa Kisii. Ya mwisho kabisa Uh, naibu wa rais, mimi nimeambiwa ukuje Nyamira, ukuje West Mugirango, kwa sababu wewe ni mwalimu wangu, ulinifanya wakili, ukuje huko. Ndio sababu na support mwenzangu Osoro torwa, yaani bari bagogotebi ng'a toumerane tobwaterane ng'egete getang'ani ekero twabeire amo buna omogusii ng'a Osoro karwa abwo Osoro arwa abwo achi Achi! 100,000. Wapi makofi ya Steve Mogaka?